Prome Minister Evelyn Wever-Croes a bisa, si, pero e guera di Ucrania cu Rusia a cuminsa aña aki, e begroting a wordo traha caba. No ta berdad. E begroting a cuminsa traha riba dje aña pasa, pero por cierto, ta siman pasa nos a trat'e. Anto, e guera di Rusia cu Ucrania a cuminsa, si mi ta corecto, 24 di februari banda nan. Kiermen e cambio nan por a wordo haci den presupuesto. Nos a mustra gobierno tambe cu por haci e cambio nan aki. Bo ta mira Hulanda, por ehempel, na Hulanda a freeze accijns, hasta baha e accijns. Laat me pone asina, el a baha accijns. Bo ta mira pe BES-eilanden, dus Bonaire, Sint Eustatius, Saba, Hulanda a baha e accijns. Bo ta mira Curaçao, un otro hermana isla, tambe ta bahando e accijns. Aki na Aruba, den lugar di tuma accion, di baha accijns nan, anto si mester, bo ta baha bo goederen en diensten pa compensa esaki, pero bo ta mira cu en berdad Aruba a perde su autonomia completamente. Paso e reaccion di gobierno awor aki ta, pa nos por baha accijns. Accijns ta algo netamente local. E ta un landsaangelegenheid. E ta un decision cu mester wordo tuma di ministerraad. Si bo kier bin parlamento mes pa discuti, bin parlamento. Pero como gobierno, bo ta bin bisa pueblo, cu bo ta bay manda, of manda un carta pa CFT, pa wak si CFT ta bay di acuerdo, si Aruba por baha su accijns, anto bo bisa cu e gobierno aki por paketa y bay cas. Paso si ni esey, ni e decision ey, bo no por tuma como gobierno, anto bo no tin ningun derecho di existencia mas. Anto esey ta un falta di, con ta bisa, vision, e un falta di respet na pueblo. Bo ta bisa pueblo, abo ta nan gobernante, pueblo pone nan, bo tin mayoria, bo tin 11 asiento, maske ta mayoria chikito, pero bo tin 11 asiento, y ni un decision asina simpel. Corsou a tuma decision, eh? Corsou tambe tin CFT, Corsou tambe tin problema cu coho, cu Rijkswet, nan. Corsou tambe ta wordo scrutina. Ata Corsou a tuma decision, Sint Maarten a tuma su decision, nan tambe tin un begroting, mescos cu nos tin un begroting, nan tambe tin cu cumpli e exigencianan, pero nan a tuma decision. Paso nan sa esey un decision cu netamente, netamente e pais su gobierno tin cu tuma. E ta un landsaangelegenheid. Anto si aki na Aruba, e prome minister di Aruba y e minister di Finanzas di Aruba, ta bisa bo cu tin cu manda un carta pa CFT decidi, wak si CFT ta aproba, pa Aruba por baha accijns nan, anto e gobierno aki por baha tambe, pero baha na awa y bandona gobernacion na Aruba.